wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tied up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happened. Siapkan alat dan bahannya. Aku gunakan benang poli ceri unit suka dan hooknya aku gunakan 4/0 dari tulip. Buat magic ring, lalu buat 3 rantai dan 11 double crochet di dalam magic ring. 3 rantai yang awal dihitung sebagai 1 double crochet ya. Tarik benang yang pendek dan kencangkan, satukan di 3 rantai yang awal dengan slip stitch, jumlahnya menjadi 12 double crochet. Baris kedua awalan 3 rantai masuk di lubang yang sama buat double crochet, lalu isi setiap lubang rantainya dengan 2 double crochet dalam satu lubang atau increase atau INC. Jumlahnya ada 24 double crochet, lalu satukan dengan slip stitch. Baris ketiga awalan 3 rantai, lalu masuk di lubang rantai berikutnya buat INC. Dan ulangi membuat 1 double crochet INC 1 putaran. Jumlahnya ada 36 double crochet, satukan dengan slip stitch. Baris keempat awalan 3 rantai, masuk di lubang rantai berikutnya buat double crochet, lalu masuk di lubang rantai berikutnya buat INC. Jadi pola di baris yang keempat ada 2 double crochet dan INC. Jumlahnya ada 48 double crochet, satukan dengan slip stitch. Untuk baris kelima buat awalan 3 rantai dan isi setiap lubang rantai dengan double crochet. Jadi jumlahnya sama ya, ada 48 double crochet, satukan dengan slip stitch. Untuk baris 6 sampai baris ke-16, caranya sama buat awalan 3 rantai dan isi setiap lubang rantainya dengan double crochet. Lanjutkan sampai di baris 16. Setelah selesai 16 baris, potong benangnya dengan korek, rapi-rapikan sisa benangnya.
Kita lanjut ke bagian yang kedua. Aku gunakan benang coklat muda buat magic ring, lalu buat satu rantai dan 6 single crochet di dalam magic ring. Tarik benang yang pendek dan kencangkan, satukan di single crochet yang awal dengan slip stitch. Baris kedua, buat awalan satu rantai, masuk di setiap lubang rantainya ini dan buat INC atau 2 single crochet dalam satu lubang. Jumlahnya ada 12 single crochet, lalu satukan dengan slip stitch. Baris ketiga, awalan satu rantai, masuk di lubang yang sama buat single crochet, lalu masuk di lubang rantai berikutnya buat INC dan ulangi satu putaran. Jumlahnya ada 18 single crochet, satukan dengan slip stitch. Baris keempat, awalan satu rantai, masuk di lubang yang sama buat single crochet, masuk di lubang rantai berikutnya buat single crochet lagi, lalu di lubang rantai berikutnya buat INC. Jadi pola di baris keempat ada 2 single crochet dan INC. Jumlahnya ada 24 single crochet, satukan dengan slip stitch. Baris kelima, buat satu rantai, single crochet di lubang rantai yang sama, lalu buat 2 kali single crochet di lubang rantai berikutnya, dan buat INC di lubang yang berikutnya lagi. Jadi, pola di baris kelima ada 3 single crochet dan INC. Jumlahnya ada 30 single crochet, satukan dengan slip stitch. Baris ke-6, awalan satu rantai dan isi setiap lubang rantai dengan single crochet. Jumlahnya sama ya, ada 30 single crochet, satukan dengan slip stitch. Baris ke-7, buat awalan satu rantai, masuk di lubang yang sama buat single crochet, masuk di 3 lubang rantai berikutnya buat 3 single crochet, lalu buat INC. Jadi pola di baris ke-7 ada 4 single crochet dan INC. Jumlahnya ada 36 single crochet, satukan dengan slip stitch. Untuk baris 8, 9, 10, dan 11, buat awalan satu rantai dan isi setiap lubang rantai dengan single crochet. Untuk jumlahnya nanti sama ya, ada 36 single crochet. Lanjutkan sampai di baris yang ke-11. Setelah selesai lanjut di baris yang ke-12, kita akan mulai membuat baris pengurangan atau baris decrease buat satu rantai, lalu masuk di lubang yang sama buat single crochet, dan buat 3 single crochet di lubang rantai berikutnya. Jadi ada 4 single crochet ya, lalu di lubang rantai berikutnya kita buat single crochet decrease, 2 single crochet tidak selesai dijadikan 1. Dan ulangi membuat 4 single crochet, lalu single crochet decrease 1 putaran. Jumlahnya menjadi 30 single crochet, satukan dengan slip stitch. Baris 13, buat satu rantai, masuk di lubang yang sama buat single crochet, lalu buat 2 single crochet di lubang rantai berikutnya, jadi ada 3 single crochet ya.
Lalu buat The Chris, dua single crochet tidak selesai dijadikan satu. Jadi pola di baris 13 ada 3 single crochet dan single crochet The Chris. Jumlahnya menjadi 24 single crochet, satukan dengan slip stitch. Baris 14 buat awalan satu rantai, masuk di lubang yang sama buat single crochet, lalu masuk di lubang rantai berikutnya satu single crochet lagi, lalu masuk di lubang rantai berikutnya buat single crochet decrease. Jadi pola di baris 14 ada 2 single crochet dan decrease. Jumlahnya menjadi 18 single crochet, satukan dengan slip stitch, lalu kita isi dengan dacron dulu. Untuk dacronnya ini aku isi hanya setengahnya saja ya, jadi tidak usah terlalu penuh. Lanjut di baris ke-15 buat awalan 3 rantai, lalu isi setiap lubang rantainya dengan double crochet. Jumlahnya ada 18 double crochet ya. Lalu gabungkan dengan slip stitch dan potong benangnya dengan korek, rapikan sisa benangnya. Lalu ambil benang warna lainnya, di sini aku gunakan warna putih buat slip knot dulu, masuk di bagian slip stitch. Ini kita hitung baris pertama ya, buat awalan 3 rantai, masuk di lubang rantai berikutnya buat 2 double crochet dalam satu lubang atau increase atau INC. Sampai di ujung tidak usah buat slip stitch ya, langsung buat 3 rantai dan dibalik. Lalu buat double crochet di lubang rantai berikutnya. Lalu buat INC di lubang rantai berikutnya. Jadi pola di baris yang kedua ini ada 2 double crochet dan INC. Lanjutkan sampai di ujung. Untuk baris ketiga dan keempat, caranya sama seperti ini ya. Buat awalan 3 rantai dan dibalik, lalu buat 2 double crochet di lubang rantai berikutnya, lalu buat INC. Jadi pola di baris ketiga dan keempat ada 3 double crochet dan INC. Sampai di ujung buat 3 rantai dan dibalik, baris kelima, buat 3 double crochet di lubang rantai berikutnya, lalu buat INC. Jadi pola di baris kelima ada 4 double crochet dan INC. Selesai baris kelima, gabungkan di 3 rantai yang awal dengan slip stitch, lalu baris yang keenam buat 1 rantai, masuk di lubang yang sama buat single crochet, 3 rantai, single crochet. Lewati 1 lubang rantai, buat 1 single crochet, 3 rantai, 1 single crochet, dan ulangi membuat pola seperti ini sampai bertemu di awalannya lagi.
Setelah selesai, gabungkan dengan slip stitch, lalu putus benangnya dengan korek, rapi-rapikan sisa benangnya. Untuk bagian yang ketiga, aku ganti warnanya dengan warna pink. Untuk caranya sama seperti bagian yang pertama, buat awalan magic ring, lalu baris 1, 2, dan 3, nanti hasilnya seperti ini. Langsung kita akan membuat baris yang keempat. Awalan 3 rantai, lewati 2 lubang rantai, buat 2 double crochet, 2 rantai, 2 double crochet di lubang rantai berikutnya. Lewati 2 lubang rantai, buat 1 double crochet. Lalu kita ulangi lagi. Lewati 2 lubang rantai, buat 2 double crochet, 2 rantai, 2 double crochet. Lewati 2 lubang rantai, buat 1 double crochet. Ulangi membuat pola seperti ini sampai mendapatkan 5 motif. Setelah mendapat 5 motif, 1, 2, 3, 4, 5, seperti ini di bagian akhir ada 1 double crochet ya. Lalu buat 3 rantai dan dibalik. Untuk baris kelima dan baris keenam, caranya tinggal mengulangi pola motif di baris keempat ini tadi. Lewati 2 lubang rantai, buat 2 double crochet, 2 rantai, 2 double crochet. Lewati 2 lubang rantai, buat 1 double crochet, atau kita tinggal mengulangi mengikuti pola yang ada di bagian bawahnya. Lanjutkan seperti itu sampai di baris yang ke-6. Setelah selesai baris ke-6, kita lanjut membuat baris ke-7, buat 3 rantai, lalu masuk di dalam rongga ini, buat 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet atau motif huruf V. Lalu masuk di bagian pertemuan motif ini, buat 1 double crochet, masuk di dalam rongga, buat motif huruf V, yaitu 1 double crochet, 1 rantai, 1 double crochet. Buat 1 double crochet di bagian pertemuan motif, lalu buat motif huruf V di dalam rongga. Sampai di bagian double crochet-nya ini ya, buat 1 double crochet. Masuk di lubang rantai berikutnya, buat motif huruf V. Lewati 2 lubang rantai, buat 1 double crochet. Lewati 2 lubang rantai, buat motif huruf V.
Lalu buat satu double crochet di bagian pertemuan motif dan ulangi membuat pola yang sudah kita buat tadi ya. Di dalam rongga buat motif huruf V, di bagian pertemuan motif dibuat satu double crochet. Sampai di ujung buat 3 rantai dan dibalik, lanjut di baris 8, 9, dan 10. Kita tinggal mengulangi pola motif yang sudah kita buat ini tadi ya. Atau tinggal mengikuti pola yang ada di bawahnya. Kalau tadi di bagian bawahnya atau di bagian sebelumnya kita buat satu double crochet, maka di atasnya kita buat satu double crochet. Kalau di bawahnya kita buat motif huruf V, lalu di atas juga kita buat motif huruf V. Lanjutkan seperti itu sampai di baris yang ke-10. Selesai baris ke-10, hasilnya seperti ini. Kita lanjut di baris yang ke-11, buat satu rantai dan dibalik. Masuk di lubang yang sama, buat single crochet. Lalu, masuk di tengah motif huruf V, buat 5 double crochet atau motif kipas. Lalu masuk di lurusan double crochet ini, kita buat satu single crochet. Masuk di tengah rongga motif huruf V, buat motif kipas. Lalu masuk di lurusan double crochet, buat satu single crochet. Lanjutkan seperti itu ya, sampai di ujung. Sampai di ujung, buat satu rantai dan putus benangnya dengan korek, rapi-rapikan sisa benangnya. Untuk bagian talinya ini, buat slip knot, lalu buat 100 rantai, nanti hasilnya seperti ini.
Dan hasilnya seperti ini. Sekarang celengan rajutnya sudah jadi. Terima kasih sudah mengikuti video ini. Semoga suka dan bermanfaat.